מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ל' עמוד א'. לאמיר נעמען דעם פערדן פרק פון די מסכתא, פרק המביא. די שיעור ווערט פארגעלערנט לרפואה שלימה פון שמואל יוסף בן פייגא חיה. זאגט די הייליגע משנה, המביא כדי יין ממקום למקום. א מענטש האט די פעסער פון וויין, און אינעם תחום דארף ער עס ברענגען פון איין פלאץ צום צווייטן. זאגט מיר די משנה, לא יביאם בסל ובקופה. לייג עס נישט אריין אין א באקס, לייג עס נישט אריין אין א באסקעט, ווייל וואס דו טוסט דא איז א עובדא דחול. ס'זעהט אויס ווי דו מאכסט עפעס א דעליווערי. יעדע זאך האבן רבנן געזאגט וואס זעהט אויס ווי א עובדא דחול, א וואכענדיגע ארבעט, זאלסטו וויסן ס'איז יום טוב היינט, דארפסטו מאכן מיט עפעס א שינוי. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, אבל מביא על כתפו או לפניו. וואס דו קענסט יא טון פאר דעם איז, נעם אביסל ווייניגער, עס עס לייגן אויף דיין אקסלן, עס עס האלטן אין די האנט, דורך דעם וואס דו גייסט מאכן א שינוי פארשטייט יעדער איינער, דער מאכט נישט קיין דעליווערי, סך הכל וואס ער דארף האבן איז אביסל וויין פאר זיין משפחה. וכן המוליך את התבן, איינער וואס גייט דא ברענגען תבן שטרוי, לא ישפיל את הקופה לאחוריו, זאל ער דאס נישט לייגן אויף זיין רוקן און אזוי גיין שלעפן זיין שטרוי, איז ווייטער, ס'זעהט אויס ווי ער גייט דא עפעס מאכן א מלאכה, ס'גייט דא עפעס אויף א ווייטן וועג, און פאר דעם דאס איז עובדא דחול, און פאר דעם זאגט מען די משנה אבל מביאו הוא בידו, וואס יא, האלט עס אין די האנט, מאכסט עס מיט א שינוי, דו האלטסט עס אין די האנט, מיט דעם ווייזטו קלאר כ'ווייס ס'איז יום טוב היינט, איך ווייס מ'דארף משנה זיין, און פאר דעם לייג איך עס נישט אויפן נארמאלע פלאץ, נאר כ'האלט עס אין די האנט. נאך א זאך זאגט די משנה, ומתחילין בערימת התבן, א מענטש האט א גאנצע pile פון תבן, א גאנצע הויפן פול מיט תבן, וואס ער האט שוין אפגעמאכט איך גיי דאס נישט נוצן, ס'ליגט דארטן פשוט, איין טאג וועל איך עס גיין נוצן פון דארטן. יעצט האט ער עס נישט מזמין געווען, האט עס נישט צוגעגרייט, גארנישט. זאגט מיר די משנה, דו האסט דעם בינטל פון שטרוי, קענסטו יעצט ארויסנעמען יום טוב די ערשטע מאל, דארפסט אנמאכן פייער, פיין גיי דארט נעם ארויס אביסל שטרוי נישט קיין שום פראבלעם. אבל לא בעצים שבמוקצה. מוקצה מיינט נישט דא די מיס די איסור פון מוקצה, מוקצה מיינט א פלאץ וואס פון אונטער די הייזער, דאס הייסט די הויז איז געווען מיט א front garden, דאס איז געווען די עיקר חצר ווי מען האט זיך געדרייט, און פון די back איז געווען אזא ליידיגע שטח וואס האט געהייסן מוקצה, אזא dump yard, פשוט אריינגעשטעלט זאכן דארטן, נישט געדארפט האבן, פאר זאל עס אריינגיין אין די מוקצה זאל עס אריינגיין דארטן, פון דעם לשון כאילו איך בין זיך מקצה דערפון כאילו מען ווארפט אריין דארטן, ווען איך דארף עס האבן צו איך דארף עס האבן ווייס איך נישט, ווארום עס אריינווארפן צו דארטן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אז דו האסט העלצער אין אזא סארט פלאץ, זאלסטו וויסן אבל לא במוקצה, פון דארטן גיין ארויסברענגען זאכן פאר יום טוב, דאס קען איך נישט טון. זאגט די הייליגע גמרא, תנא, אם אי אפשר לשנות מותר. הגם מ'האט יעצט געלערנט אין די משנה אז יעדע זאך וואס איז עובדא דחול דארף איך מאכן א שינוי, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו אבער וויסן, דאס איז נאר ווי לאנג ס'איז שייך. אין א מצב וואס דו קענסט נישט גיין משנה זיין, ווי למשל איך דארף האבן וויין, איך האב א ריזיגע עולם וואס קומט צו מיר, איך האב געסט, איך האב קינדער, איך האב א משפחה, איך מוז ברענגען אסאך וויין, און די איינציגסטע וועג וואס איך קען עס ברענגען איז אין א באקס, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, אין אזא פאל, דאס איז מותר. הייסט אוודאי לכתחילה אז מען קען מאכן א שינוי זאל מען מאכן, אבער דו קענסט נישט מיינט נישט יעצט אז דו קענסט נישט אהיים ברענגען וויין, דו מעגסט עס טון, און אפילו דו קענסט נישט מאכן מיט א שינוי, מותר איז דאס מותר. דערציילט די גמרא, אתקין רבא במחוזא, רבא וואס ער געווען ער האט געפירט די שטאט מחוזא, האט ער געמאכט אזא תקנה, ער האט דא געוואלט נעמען זאכן וואס מען טוט וואס זענען מעשה חול, הייסט עובדא דחול, האט ער געוואלט טוישן און זאגן רבי איד, דו גייסט דא מאכן עובדא דחול? חברה, מען דארף עס מאכן מיט א שינוי. און פאר דעם זאגט ער למשל, דדרי בדוחקא, פעקלעך וואס זענען זייער שווער מען שלעפט עס אויף די אקסלען, און דאס וואלט געווען די נארמאלע וועג וואס דו וואלסט עס געשלעפט, מאך א קליינע שינוי, לידרי ברגלא. רגלא איז געווען עפעס אזא סארט שטעקן וואס מען געלייגט דא, ס'איז געווען געשפאלטן אין צו צוויי, מען האט עס געלייגט עפעס אויף די אקסלען, און אויף דעם האט מען עס אויפגעהאנגען דעם שווערן פעקל. ווי רש"י זאגט די מוכרי המלח האבן אזוי פארקויפט זאלץ. איז זאגט ער, דאס איז א וועג וואס דו קענסט מאכן א שינוי, ס'איז עפעס משנה ווי דו וואלסט עס געמאכט נארמאל. פון די אנדערע זייט ס'איז נישט קיין עקסטערע טירחה, פארקערט איך מאך דיר לייכטער. און ווי לאנג דו קענסט מאכן די צוויי זאכן צוזאמען, דאס הייסט איך בין משנה, אבער איך מאך דיר נישט שווערער נאר איך מאך דיר לייכטער, אדער כאטשיג די זעלבע, דעמאלס זאלסטו טאקע גיין מאכן אזא סארט שינוי. און פאר דעם אויך, דדרי ברגלא, דער וואס נוצט שוין אזא סארט שטעקן אויפצוהענגען זיינע זאכן, און אזוי שלעפט ער ממילא זיינע פעקלעך, דאס איז די עובדא דחול, לידרי באגרא, וואס דו זאלסט נעמען איז, נעם א pole, נעם א שטיקל האלץ, לייג עס צווישן דיך מיט דיין חבר אויפן אקסל, און הענג עס אויף אויף דעם און אזוי זאלסטו ארום גיין. ווייטער, מאך א שינוי, וואס די שינוי איז נישט קיין גרעסערע טירחה. דדרי באגרא, די זאכן וואס דו שלעפסט שוין ממילא אזוי, לידרי באפכא. וואס דו זאלסט טון איז, לייג עס אריין אין די הענט, דאס הייסט נעם דעם pole און שלעפ עס אין די האנט. א זאך וואס נארמאל גייט אויפן פלייצעס, עסטו יעצט גיין שלעפן אין די הענט. ווייטער, איך גיי דא מאכן א שינוי, יעצט אין דעם פאל איז עס אפשר נישט קיין מעלה, דאס הייסט ס'מאכט מיר נישט לייכטער, אבער שווערער מאכן מאך איך דיר אויך נישט, און ווי לאנג דו קענסט דא מאכן א שינוי וואס איך מאך דיר נישט שווערער, זאלסטו גיין מאכן דעם שינוי, זאלסט נישט מאכן דא קיין עובדא דחול. דדרי באחפא, די זאך וואס מ'שלעפט שוין anyways אין די האנט, נפרוס סודרא עילויה. יעצט קענסטו נישט מאכן נאך עפעס א שינוי, איז נעם א נעם א סודר, נעם עפעס א ליילעך, דעק עס צו. דאס הייסט דו ווילסט ווייזן אז איך ווייס ס'איז יום טוב, איך ווייס מ'קען זיך נישט אויפפירן גאנץ ווי נארמאל אין די וואכן, פארדעם נעם איך א שמאטע, איך דעק עס צו, איך שעם מיך אביסל דערמיט, כאילו איך וויל ווייזן ס'איז דאך יום טוב היינט, ס'איז דא א קדושה, איך דארף מאכן זאכן אנדערש ווי א גאנצע יאר. ואם לא אפשר, אויב דאס קען איך אויך נישט טון, דאס הייסט איך קען עס נישט downgrade ן, איך קען עס נישט צודעקן, וואס גיי איך יעצט טון? אויף דעם זאגט ער שרי דעמאלטס איז okay, דאס הייסט די גאנצע זאך איז נאר מען זאל טון אזוי, די בעסטע וועג וואלט געווען אז דו מאכסט א שינוי, האסט שוין געקענט מאכן א שינוי ס'איז לא אפשר, שרי דאס okay, דא האבן מיר מזל טאקע געלערנט אין א ברייתא, אם אי אפשר לשנות, מותר, אין א פאל וואס איך קען נישט טוישן, ווי למשל דא, איך האב נישט קיין ליילעך, צו ס'וועט ווערן שמוציג, ס'וועט ווערן נאס ווי מ'וועט זען באלד, אין אזא פאל זאלסטו וויסן, מותר, ס'איז מותר, דו דארפסט נישט מורא האבן, עובדא דחול, אז דו קענסט מאכן א שינוי זאלסטו מאכן א שינוי, אז דו קענסט נישט דארפסטו נישט מאכן קיין שינוי. אמר ליה רב חנן בר רבא לרב אשי, זאגט רב חנן בר רבא צו רב אשי, אמור רבנן כמה דאפשר לשנויי משנינן ביומא טבא, איך זעה דאך פון דא, רבנן האבן געזאגט, יעדע זאך וואס איך קען משנה זיין, זאל איך גיין משנה זיין, ווי איך זעה דא די גאנצע משנה, איך גיי נישט שלעפן די פעסער אין מיין box, נאר איך מאך עס אנדערשט. דאס הייסט ווען איך קען משנה זיין זאלסטו משנה זיין. און אויב אזוי פרעגט ער, והא הני נשי, ס'איז דא די פרויען, דקא מליין חצבייהו מיא ביומא טבא, וואס זיי פילן אויף זייערע קריגלעך מיט וואסער אויף יום טוב, מען גייט צום פלוס, מען גייט צום וואסער, מען פילט אויף די קריגלעך מיט וואסער. ולא קא משניין, און זיי גייען גארנישט טוישן, ולא אמרינן להו ולא מידי. לכאו' דאס איז דאך א עובדא דחול. און אויב אזוי האב איך יעצט געלערנט יעדע זאך וואס איז עובדא דחול, דארף איך מאכן עפעס א שינוי. איז פארוואס די פרויען ווען זיי פילן אויף זייער קריגלעך מיט וואסער, זאג איך זיי נישט, רעבעצן, גיי עפעס טוישן. ס'איז יום טוב היינט, דו מאכסט עובדא דחול, דארפסטו עפעס גיין משנה זיין. אמר ליה, זאגט רב אשי צו רב חנן, משום דלא אפשר. די סיבה פארוואס מ'זאגט זיי גארנישט איז, ווייל ס'נישט שייך. ווי ער זאגט יעצט, היכי ליעבד, ווייסט וואס, לאמיר אדורכגיין צוזאמען, לאמיר עס אדורכשמועסן, און לאמיר זען צו מ'קען טרעפן עפעס א וועג, וואס איך קען זאגן פאר די פרוי מאך עפעס א שינוי. און ער זאגט אזוי, דמליא בחצבא רבה, אז די פרוי נוצט א גרויסע כלי, ווילסטו מיר זאגן תמליא בחצבא זוטא, נעם יעצט א קליינע כלי, עס קען דאך נישט זיין, קא משפטא בהילוכא, דו מאכסט סתם עקסטערע טירחה, דורך דעם וואס דו נעמט א קלענערע כלי יעצט מוז זי מער גיין, אויב אזוי אוודאי איז דאס נישט קיין אויפטו. דמליא בחצבא זוטא זי נעמט א קליינע כלי תמליא בחצבא רבה, זאל זי יעצט נעמען א גרויסע כלי, קא מפשי במשוי. סתם דו מאכסט אסאך שווערער. זי האט יעצט א גרויסע כלי וואס זי דארף יעצט שלעפן, איז ווייטער דאס איז ווייטער א טירחה, און ווייטער נישט דא דא קיין אויפטו. זאגט ער ניין, אפשר תכסיה בנכתמא, אפשר זאל מען דא צולייגן א האלצערנע דעקל, דאס הייסט ס'איז געווען עפעס א סארט דעקל וואס האט געפאסט אויף די כלים, אפשר פאסט צו נעמען, וויבאלד ס'איז יום טוב, איך וויל מאכן עפעס א שינוי, לייג ארויף דעם סארט דעקל. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, זימנין דנפיל ואתי לאתויי, די דעקל וועט אראפפאלן, גייסטו דא סתם טראגן. און די שאלה איז דאך מ'רעדט דא פון יום טוב. יום טוב טראגן, לכאו' האבן געלערנט ביז אהער, מתוך איך מעג עס מאכן לצורך, און שלא לצורך קען איך דאך אויך גיין טראגן. און וואס זאגט דא די גמרא? איז פאר דעם לכאו' פון רש"י זעהט אויס אז רש"י האט נישט געהאט די גירסא. די תירוץ וואס די גמרא וויל דא ענטפערן, ווייל אבער דו גייסט טראגן, וואס איז די גרויסע פראבלעם פון טראגן? איז אדער קען איך זאגן אז איך וויל עס יא גורס זיין קען איך זאגן אז ס'איז דא א פראבלעם, ס'איז דא זאכן וואס האלטן אז מתוך ארבעט נישט, א זאך וואס איז לצורך קען איך טראגן אבער א זאך וואס שלא לצורך קען איך נישט טראגן, אויב אזוי דאס איז א פראבלעם, דאס איז שלא לצורך באמת דארף איך עס נישט האבן אויב אזוי קען איך נישט טראגן. אדער אפשר קען מען זאגן אז איך האב מורא דאס וועט פאלן אויף א צווייטע זאך, די צווייטע זאך וועט קאלע ווערן, און די צובראכענע זאך וועט יעצט גיין אויפהערן אויפהייבן פון די ערד, דאס איז דאך מוקצה, ממילא האב איך דא א פראבלעם, וועגן דעם לייג איך נישט קיין דעקלעך, די דעקלעך וועלן נאר מאכן פראבלעם. אבער פרעגט די גמרא פיין, תקטריה, ווייסט וואס גייסט צובינדן, דו האסט דא א דעקל, לאמיר נעמען דעם דעקל, לאמיר עס צובינדן אזוי האב איך נישט מורא ס'וועט אראפפאלן, ס'איז אלעס וועט זיין okay. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, זימנין דמפסיק ואתי למיקטריה. וואס וועט געשען איז, אמאל קען געשען די קניפ וואס איך האב שוין געמאכט פון פאר יום טוב, עט זיך עפענען אויף יום טוב, און דער מענטש ווייסט אה איך מוז דאך האבן א צוגעבינדענע זאך, עט ער גיין מאכן א קשר. איז יעצט, דו וועסט אים שפארן זאגן גיי נישט מאכן עובדא דחול, מאך עפעס א שינוי. וואס מיט דיין שינוי וואס דו גייסט יעצט מאכן גייט אויסקומען אז ער וועט עובר דאורייתא זיין פון מאכן א קשר, גיי מאכן א קניפ, און פאר דעם דאס אוודאי נישט קיין אויפטו. פרעגט ער אימא תפרוש סודרא עילויה, אפשר זאל מען ארויפלייגן א ליילעך אויף דעם, דאס איז דאך אויך געווען איינע פון די עצות, איך לייג א ליילעך מיט דעם כאטשיג ווייז איך עפעס א שטיקל בושה, איך ווייס איך מוז מאכן אנדערשט. אויף דעם זאגט די גמרא דאס איז אויך נישט קיין אויפטו, זימנין דמטמיש במיא, אמאל וואס קען געשען איז, עס קען אריינפאלן אין וואסער, די דלי וואס איך האב דארט איך פיל מיט וואסער, איך לייג א שמאטע העכער דעם, א ליילעך העכער דעם, עס אריינפאלן אין די וואסער, ואתי לידי סחיטה, עס וועט קומען צו איסור דאורייתא פון סחיטה. און פאר דעם זאגט ער הלכך לא אפשר, זאגט רב חנן צו אים קוק אהער, ס'איז לא אפשר, רב אשי זאגט צו אים ס'איז נישט קיין וועג וואס איך קען עס טון, און פאר דעם זאגט ער, ס'איז נישט דא קיין ברירה. און מ'האט שוין געלערנט, די מינוט וואס איך האב נישט קיין ברירה, די מינוט וואס ס'איז א זאך וואס איך האב נישט קיין צווייטע וועג, מוז איך נישט גיין משנה זיין, לאז איך די פרויען גיין ברענגען די וואסער אזוי ווי זיי טוען איז גאנץ נארמאל. אמר ליה רבא בר רב חנן לאביי, זאגט רבא בר רב חנן צו אביי אזוי, תנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, אין מטפחין, איך מעג נישט קלאטשן, ואין מספקין, איך מעג נישט קלאפן מיט מיין האנט אויף מיין שויס, ואין מרקדין און איך קען נישט טאנצן, דאס איז אלעס גזירות דרבנן, ווייל מ'האט מורא דאס איז אלעס א וועג פון שירה, אדער פאר א מענטש וואס איז happy, אדער פארקערט פאר אבילות מען וויל אביסל אויפמונטערן. דאס אלע זאכן קען איך נישט טון, ווייל איך האב מורא דורך דעם עס צו צוקומען צו פאררעכטן א כלי שיר. און פאר דעם קען איך נישט קלאטשן, נישט אויף מיין שויס, און אויך נישט טאנצן. און אויף דעם זאגט ער והאידנא דקא חזינן דעבדין הכי, למעשה היינט זעט מען אז מענטשן טוען דאס יא, ולא אמרינן להו ולא מידי, פארוואס זאגט מען זיי גארנישט? לכאורה, ווי מען שטייט דא אין די משנה, איך מעג נישט קלאטשן, איך מעג נישט טאנצן, די אלע זאכן קען איך נישט טון, און למעשה איך זע מענטשן טוען עס יא, פארוואס זאגט מען זיי גארנישט? ענק דארפן אויפהערן, ס'איז א קלארע משנה, די משנה לאזט נישט. אמר ליה, זאגט אים אביי, ולטעמיך, ווייסט וואס, דו פרעגסט מיר אזא קשיא ווייל דו פארשטייסט מען דארף מוחה זיין, לאמיר דיך אויך עפעס פרעגן. הא דאמר רבא אדער רבה, לא ליתיב איניש אפומא דלחיא. א מענטש וואס האט געלייגט א לחי ביי זיין מבוי, אינעם מבוי, אוודאי דארט מעג ער טראגן, ס'איז א רשות היחיד, מעג ער גיין טראגן, נאכדעם וואס ער האט געמאכט וואס ער דארף דארטן צו מאכן. יעצט ארויסנעמען פונעם מבוי אריין צום רשות הרבים, אוודאי מעג איך נישט, דאס איז א רשות היחיד, א רשות הרבים, איך קען נישט טראגן פון איין רשות אריבער צום צווייטן. זאגט רבא, לא ליתיב איניש אפומא דלחיא, דארטן גיין זיצן ממש נעבן די לחי, א מענטש זאל זיך נישט גיין זעצן דארטן אויף שבת. דילמא מגנדא ליה חפץ, כ'האב מורא דו וועסט האלטן עפעס א זאך אין דיין האנט, עפעס א כלי, ס'וועט ארויספאלן פון די האנט, ס'וועט ארויספאלן, ואתי לאתויי ד' אמות ברשות הרבים, אדער ואתי לאתויי טוסט צוריק אריינברענגן. דאס הייסט כ'האב מורא דו האסט געהאט דא א כלי, דו האסט זיך פשוט געזעצט דארטן, ווילסט אביסל צוקוקן די גאס וואס טוט זיך דארטן, דו האלטסט א כלי אויפן האנט, די כלי איז ארויסגעפאלן פון האנט, איז ארויסגעפאלן, ס'איז ארויסגעראלט ארויס צו די רשות הרבים, און גייסט אן כאפן, גייסט צוריק אריינברענגן פון רשות הרבים אריין צו רשות היחיד, ביסטו דאך גלייך עובר, און פאר דעם זאגט רבא, גיי נישט זיצן דארטן לעבן די לחי, וואלט געווען דארטן א קורה א דאך עפעס וואס דו וואלסט געקענט קלאר זען ווי די מבוי ווי די גאס, okay האב איך נישט אזוי מורא, אבער דא וויבאלד ס'איז אפן סך הכל וואס איך האב דארטן איז א קליינע פאוסט, די קליינע פאוסט איז נישט גענוג קלאר ווי ענדיגט זיך די מבוי און ווי הייבט זיך אן די רשות הרבים, פאר דעם זאלסטו וויסן זיך גיין זעצן דארטן טאר איך נישט. און אויף דעם פרעגט ער אים, והא הני נשי דשקלן חצבייהו, ס'איז דאך דא די פרויען, זיי זיצן דארטן מיט זייערע כלים, ואזלן ויתבן אפומא דמבואה, און זיי גייען זיי זיצן דארטן ביי די עפענונג פון די מבוי, זיי זיצן דארטן לעבן די לחי, ולא אמרינן להו ולא מידי, און מ'זאגט זיי אויכעט גארנישט. האסט נישט מורא עפעס זייערע כלים וועלן ארויספאלן צו די רשות הרבים, זיי וועלן צוריק אריינברענגן? דאס הייסט דו זארגסט דיך דא אויף איין שאלה, איך פרעג דיר נאך א שאלה, קוק דא, דו האסט זיך געזארגט וועגן די קלאטשן וועגן די טאנצן, וואס מיט דא די פרויען זיצן דא ביי די מבוי, זיי זיצן דארט כאילו לא היה און קיינער זאגט נישט קיין ווארט, פארוואס זאגט מען זיי גארנישט? אלא הנח להם לישראל, נאר וואס מוז מען דאך זאגן, לאז כלל ישראל, מוטב שיהיו שוגגין ואל יהיו מזידין. אוודאי רעדט מען אין א פאל דו ווייסט קלאר אז זיי גייען דיך נישט פאלגן, ס'הייסט מען זיצט שוין דארט און דארט שמועסט מען שבת נאכמיטאג, די פרויען זיך נישט טוישן מיט די זאכן, ס'וועט בלייבן אזוי. און פאר דעם זאגט ער, ס'איז דא אזא געדאנק, מוטב יהיו שוגגין ואל יהיו מזידין. און פאר דעם זאג גארנישט, בלייב שטיל זאג גארנישט. איז פאר דעם זאג איך דיר אויך הכי נמי דא אויך ביים טאנצן, ביים קלאטשן, ביי די אלע סארט זאכן, הנח להם לישראל, לאז כלל ישראל ס'גוט, מוטב שיהיו שוגגין ואל יהיו מזידין, בעסער זאלן זיי שוגג גיין, זיי ווייסן נישט, זיי ווייסן בכלל נישט אז דאס איז א פראבלעם, ווי צו זיין א מזיד. זאגט די גמרא אבער והני מילי בדרבנן, ווען קען איך זאגן מוטב זאלן זיי זיין, ענדערש ווייסט לאז כלל ישראל ענדערש זאלן זיין שוגג ווי נישט זיין מזיד, דאס גייט נאר בדרבנן. אבל בדאורייתא לא. אבער גיין עובר זיין א דאורייתא, דארט ניין, אוודאי מוזטו גלייך מוכיח זיין, דו זעסט איינער טוט עפעס א פאלשע זאך, ער איז עובר איסור דאורייתא, גיי נישט קלערן אה בעסער, ניין ניין ניין, עס איז א דאורייתא דעמאלטס מוזטו גלייך זאגן עפעס. און אויף דעם זאגט די גמרא ס'נישט אמת, ולא היא, לא שנא בדאורייתא, ולא שנא בדרבנן, לא אמרינן להו ולא מידי. מיש דיך נישט אריין, דו ווייסט דא דו האסט א מענטש וואס ער גייט דיך נישט צוהערן, ער גייט דיך נישט פאלגן, בלייב שטיל, מוטב יהיו שוגגין ואל יהיו מזידין. אוודאי דו ווייסט יענער גייט דיך צוהערן, און אוודאי יענער גייט דיך רעספעקטן און גייט זיך טוישן, אוודאי דארפסטו אים גיין זאגן, אבער די פאל וואס דו ווייסט קלאר יענער גייט דיך איגנארירן, מוטב יהיו שוגגין ואל יהיו מזידין. און איך וועל אייך ברענגען א ראיה דאס גייט אויף דאורייתא'ס אויכעט. די תוספת יום כיפורים, ווי די תורה זאגט אונז, ועניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. ווי מ'האט שוין אויסגעלערנט מסכת יומא האבן מיר געלערנט פון דארטן, אז די גאנצע צום פון יום כיפור הייבט זיך נישט אן די מינוט ס'ווערט נאכט, נאר מ'דארף עס מקדים זיין, אביסל אין ט' דארף עס אויך אריינגיין. איז דאך דא א מצוה פון תוספת יום כיפורים, און נאך אלץ זעה איך אז אין די צייט פון תוספת יום כיפורים וואס דאס איז דאורייתא היא, ואכלו ושתו עד שחשיכה, און מענטשן שלעפן אריין דארטן גאנץ ווייט כמעט ביז ס'ווערט טונקל, א משהו לייגן זיי אפשר צו, אבער וויפיל די שיעור איז ווייסט מען דאך נישט, און אויב אזוי די שיעור וואס אונז לייגן מיר צו, נעמען זיי נישט אן און זאגן אה ס'גוט מ'קען נאך אלץ עסן. פארוואס זאגט מען זיי גארנישט? ולא אמרינן להו ולא מידי. זעה איך דארטן אפילו ס'איז א דאורייתא, די מינוט וואס איך ווייס קלאר יענער גייט נישט אויסהערן, דעמאלטס איז דא אזא געדאנק וואס הייסט מוטב שיהיו שוגגין ואל יהיו מזידים. די אמת איז, פון דארטן דא א קלער, איז דאס אויף יעדע דאורייתא, אדער דאס נאר א דאורייתא וואס איז נישט אינגאנצן קלאר? ווייל דארטן אין תורה זאגט מען נישט ווי לאנג די תוספת מוז זיין. איז אוודאי עפעס האבן זיי א משהו האבן זיי צוגעלייגט. קלערן זיי צו זאגן די משהו איז גענוג. דו וועסט צולייגן מער, אויף דעם איז געזאגט געווארן אל יהיו מזידים. אבער אפשר א זאך וואס איז ממש א דאורייתא, וואס איז בכלל נישטא וואס צו רעדן אויף דעם, אפשר אויף דעם נישט געזאגט געווארן, און פון דעם רעדן שוין די ראשונים זעהן אויף ווי ווייט ווערט עס געזאגט מוטב יהיו שוגגין ואל יהיו מזידים. האבן געלערנט אין די משנה, ומתחילין בערימת התבן. און די משנה האט אונז געזאגט, ווען איך האב דא פשוט א הויפן, איך האב דא כאילו געמאכט א אוצר, איך האב דא אוועק געלייגט תבן, איך האב נישט קיין פלאן דאס יעצט צו נוצן אויף יום טוב, און למעשה אויף יום טוב דארף איך יעצט האבן תבן, קען איך גיין ארויס נעמען אביסל תבן פון דארטן, אפילו נאך קיינער האט עס נישט גענוצט, נאך אלעס brand new כאילו אוועק געלייגט, ס'איז נאך אלעס אזוי ווי ס'איז, פיין קענסט נאך אלעס גיין דארטן, האסט עס נישט צוגעגרייט, ס'איז okay קענסט ארויס נעמען פון דארטן תבן. אמר רב כהנא, זאגט רב כהנא, זאת אומרת מתחילין באוצר תחילה. זע איך פון דא, דאס הייסט אפילו דו האסט א זאך וואס איז א אוצר, אפילו עס איז א זאך וואס דו האסט אוועקגעלייגט אין דיין storage, נאך אלץ קען איך גיין ארויסנעמען פון דארטן א זאך. דאס הייסט דאס איז קלאר, ווען איך האב א בית האוצר, וואס איז א פלאץ וואס איך נוץ א גאנצע צייט, איז כולי עלמא מודה קענסטו אריינגיין ארויסברענגען עפעס דארטן פאר יום טוב. דאס איז דיין פלאץ וואו דו נוצט פון דארטן, דאס איז א פלאץ וואס constantly גייסט און ברענגסט און ברענגסט, so דאס איז נישט קיין שאלה נישט. די שאלה איז נאר אויף א פלאץ וואו דו האסט דיך וואו דו נוצט דיך נישט נארמאל. דאס הייסט, שוין לעצטע וואכן, חדשים, קיינער האט נישט צוגערירט דא. דו האסט אריינגעלייגט דארטן תבן. און יעצט זאגסטו מיר אז איך מעג גיין ארויסנעמען צום ערשטן מאל, מעג עס דא זיין אויף יום טוב אויכעט? לכאורה ווי וועם גייט דאס? מני ר' שמעון היא דלית ליה מוקצה. לכאורה דאס גייט נאר ווי ר' שמעון וואס האלט נישט פון מוקצה. ס'הייסט מ'האט שוין עטליכע מאל דערמאנט די מחלוקת צווישן רבי שמעון מיט רבי יהודה, איז דא מוקצה אדער נישט דא מוקצה? און דאס איז קלאר צו מאכן, רבי שמעון וואס האלט אז ס'נישט דא מוקצה, מיינט נישט אז ס'נישט דא מוקצה, די concept doesn't exist, ס'איז דא אזא מושג וואס הייסט מוקצה, נאר ער האלט מוקצה מיינט נאר א זאך וואס איך האב אפגעשטופט בידיים, די זאך וואס איך קלאר זאג קלאר דאס וויל איך נישט האבן דעם יום טוב, ווי די משל וואס מ'האט גענוצט, איך גיי נעמען טרויבן, איך לייג עס אויפן דאך, איך וויל האבן געטריקענטע טרויבן. איך וויל האבן ראזשינקעס, ווי לאנג זיי זענען טרויבן וויל איך עס נישט האבן. הייסט עס דחיה בידיים איך וויל עס נישט האבן? דאס איז קלאר ס'איז דא אזא מושג ווי מוקצה און רבי שמעון האלט אויכעט פון דעם. נאר רבי שמעון געהאלטן יעדע זאך וואס איך האב מיך נישט בפועל מקצה געווען דערפון. אויף דעם זאגט ער אזא סארט זאך ווערט נישט מוקצה. ווייל דאך אפשר עסטו צוקומען דערצו ממילא פון דעם האסטו דיך נישט מקצה געווען און דאס מיינט צו זאגן עס איז נישט דא דא קיין מוקצה. און פאר דעם זאגט די גמרא, דא ווען איך האב א בית האוצר וואס איך האב קיינמאל נישט גענוצט, ביז יעצט איז עס געווען צוגעמאכט דא, לפי רבי יהודה מיינט דאס, ס'איז צוגעמאכט, די קיינער נוצט עס נישט, קיינער האט זיך שוין וואכן נישט דא גענוצט, מיינט עס דו האסט דיך כאילו זאגט, דער פלאץ נוצט זיך נישט. און פאר דעם לפי רבי יהודה וואלט עס געווען מוקצה. נאר לפי רבי שמעון היות עס איז זיך נישט בפועל מקצה געווען, דו האסט פשוט גארנישט געטון, ווערט עס נישט מוקצה, קען איך קומען אויף יום טוב ארויסנעמען זאכן פון דעם. און פאר דעם זאגט די גמרא, ווער האלט אז איך קען צוגיין צו ערימת תבן וואס איך האב קיינמאל נישט גענוצט און איך מעג יעצט די ערשטע מאל גיין יום טוב ארויסנעמען עפעס, דאס מוז זיין לפי ר' שמעון, ווייל לפי רבי יהודה, אוודאי וואלט עס געווען מוקצה. און אויב אזוי קומט אויס די ערשטע פאל ווען איך רעד פון ערימת תבן גייט עס לפי ר' שמעון. אבער יעצט לאמיר דא ווייטער גיין אימא סיפא, קוק אין די סיפא, אבל לא בעצים שבמוקצה. די עצים וואס שטייען אין די back garden דארטן, דאס איז נישט קיין back garden, ס'איז א dump yard, א זאך וואס דו ווארפסט אריין דארטן, זאכן וואס דו ווייסט איך גיי נישט נוצן, איך האב נישט קיין, איך האב גארנישט מער דערפון. זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן פון דארט מעג איך נישט ארויסנעמען. יעצט לפי ר' שמעון, לכאורה וואלט איך ווייטער געמעגט ארויסנעמען פון דארטן, דו האסט נישט בפועל מקצה געווען, נאר במציאות ס'איז א dump yard וואו דו ווארפסט אריין זאכן דארטן, אבער בפועל מקצה געווען האסטו דיך נישט. און אויב אזוי לפי ר' שמעון וואלט מען אוודאי יא געמעגט ארויסנעמען. אבער די משנה זאגט ניין דו מעגסט נישט. איז אויב אזוי אסון לפי וועם גייט עס לרבי יהודה דאית ליה מוקצה. מוז זיין אז די חלק פון די משנה גייט לפי רבי יהודה וואס האלט אז ס'איז יא דא מוקצה. און אויב אזוי יעצט האב איך א פראבלעם. איך האב דא צוויי פעלער אין די משנה, איינס איז רבי שמעון און איינס איז רבי יהודה. די פאל פון ערימת התבן גייט נאר לפי רבי שמעון, די פאל פון די מוקצה גייט נאר לפי רבי יהודה. ווי קען דאס זיין? איין משנה, אפאר ווערטער איינס נאכן צווייטן, איינס איז איין מאן דאמר איינס איז די אנדערע מאן דאמר. און פאר דעם ענטפערט די גמרא ניין, הכא בארזי ואשוחי עסקינן. זאגט ער דא רעדט מען אזוי, די פאל פון די מוקצה, די פאל פון די העלצער פון די מוקצה דארטן, באמת ערליך צו זאגן, די גאנצע משנה אלעס גייט ווי ר' שמעון, ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט ערימת תבן, פארוואס מעג איך ארויסברענגען דארטן פרישע תבן וואס איך האב קיינמאל נישט גענוצט, ווייל איך האלט ס'נישט דא קיין מוקצה. איי וואס ליגט דארט אין די dump yard פארוואס מעג איך דאס נישט נוצן? זאגט גמרא בארזי ואשוחי עסקינן. מען רעדט דארטן פון טייערע building material, פון העלצער וואס מען גייט נוצן צו בויען, די מוקצה מחמת חסרון כיס. אויף דעם האלט אפילו ר' שמעון, אזא טייערע זאך וואס דו לייגסט אוועק דארטן, יא ס'איז טאקע א dump yard, ס'איז טאקע א פלאץ וואס דו נוצט דיך נישט, דאס אליינס וואלט נישט מקצה געווען. אבער די מוקצה מחמת חסרון כיס, די מוקצה וואס דו ווייסט די העלצער נוץ איך נאר פאר בויען, און איך גיי עס נישט נוצן פאר א צווייטע זאך, איז דאס כאילו האסט זיך אפגעשיידט פון דעם, כאילו מיט דעם גיי איך נישט האבן קיין שייכות. און פאר דעם ואפילו ר' שמעון מודה, אפילו אויף דעם איז ר' שמעון אויכעט מודה אז די סארט העלצער קען איך נישט נוצן. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, גיי נישט צו דיין dump yard ארויסצונעמען דארטן די building material, ווייל דאס איז מוקצה מחמת חסרון כיס, דאס הייסט דו האסט דיך קלאר כאילו מקצה געווען פון דעם, און אפילו אזא פאל איז רבי שמעון אויכעט מודה אז דו קענסט עס נישט נוצן. קומט אויס ערימת תבן מעג איך יא, ווייל דאס איז רבי שמעון ס'נישט דא קיין מוקצה. מה שאין כן די מוקצה אין די back, דאס הייסט די העלצער וואס ליגן אין די מוקצה אינעווייניג, שיטת רבי יהודה, דאס איז שיטת רבי שמעון אויכעט, און רבי שמעון אפילו דארטן וועט ער מסכים זיין און זאגן אה, זאלסטו וויסן, ס'איז דא אויף דעם דיני מוקצה. איכא דמתני לה אסיפא, ס'דא אזעלכע וואס זאגן ניין די גאנצע זאך גייט אויפן סיפא, הייסט די שמועס איז דא געווען אזוי, אבל לא בעצים שבמוקצה, דו זאגסט מיר די העלצער וואס ליגן אינעווייניג אין די מוקצה קען איך נישט נוצן, אמר רב כהנא זאגט רב כהנא זאת אומרת אין מתחילין באותה תחילה, זעה איך דאך פון דא אז איך קען נישט אנהייבן יעצט ארויסברענגען זאכן, זאכן וואס זענען אריינגעלייגט אין אזא סארט פלאץ זענען מוקצה. מני ווי וועם גייט דאס? רבי יהודה היא. רבי יהודה זאגט מיר, ס'איז א פלאץ וואס דו גייסט נישט נוצן, לכאורה הייסט עס אין דיין קאפ האסטו קיינמאל נישט געטראכט פון דעם, איז דאס מוקצה. און אויב אזוי, ווי וועם גייט די צווייטע שטיקל פון די משנה, דאית ליה מוקצה דאס רבי יהודה דאית ליה מוקצה. אימא רישא, לאמיר אונז אנקוקן די ערשטע פאל פון די משנה, מתחילין בערימת התבן, ווי וועמען גייט דאס? אז איך מעג יא צוגיין יעצט פשוט ארויסנעמען דעם ערשטן מאל אביסל תבן, לפי וועמען גייט דאס? אתאן לרבי שמעון דלית ליה מוקצה, איז דאס דאך רבי שמעון וואס האלט נישט פון מוקצה. דאס איז די קשיא די זעלבע קשיא. אז ערימת תבן דאס איז רבי שמעון. עצים שבמוקצה איז רבי יהודה. ווי קען איך האבן אין איין משנה די זעלבע פאל? איינער רעדט ווי רבי שמעון, איינס רעדט ווי דאס, די זעלבע ר' מענטש רעדט דא און ער ברענגט צוויי תנאים? און אויף דעם ענטפערט די גמרא התם בטיבנא סריא. זאגט ער ניין. דא ערימת התבן, דא רעדט מען פון אזעלכע סארט וואס הייבט זיך אן שוין צו שמעקן, די תבן האט אנגעהויבן צו שמעקן, עס האט געהאט א געפערליכע גערוך אויף דעם. און לעולם וועל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, די משנה גייט לפי רבי יהודה. און אויב אזוי די סיפא פארשטיי איך זייער גוט. עצים שבמוקצה, רבי יהודה, ס'איז אסור. פארוואס אבער ערימת התבן איז יא מותר? תירוץ איז ווייל דו האסט נישט געהאט קיין שום זאך וואס דו קענסט טון דערמיט. דו האסט שוין קלאר געוואוסט דאס שמעקט אזוי שטארק, דאס איז געמאכט געווארן פאר די בהמה, דאס איז געמאכט פשוט צו גיין פארברענען, כ'קען גארנישט אנדערש טון דערמיט. וויבאלד כ'קען גארנישט טון דערמיט האסטו שוין אייביג כוונה געהאט די שטרוי דאס נוץ איך צו גיין פארברענען. און אויב אזוי האסטו אייביג שוין געהאט דיין דעת אויף דעם, די מינוט דו האסט שוין דעת אויף דעם אויב אזוי איז דאס נישט מוקצה. און אפילו רבי יהודה וואס נארמאל האלט יא פון מוקצה אבער א זאך וואס דו ווייסט קלאר אה דאס גיי איך נוצן צו גיין פארברענען ווייל קיין אנדערע זאך קען איך נישט טון דערמיט ס'שמעקט געפערליך אפילו די בהמות קען איך עס נישט געבן. אזא זאך זאגט רבי יהודה אויך אז דאס הייסט נישט קיין מוקצה. זאגט די גמרא, תיבנא סריא הא חזי לטינא, כ'פארשטיי ס'שמעקט, איך קען נישט געבן פאר די בהמות, אבער למעשה מ'קען עס זיך נוצן פון מאכן ליים קען מען מאכן פון דעם, מ'קען מאכן ציגל פון דעם, ס'הייסט מ'קען עס באארבעטן, און אויב אזוי אפילו ס'שמעקט. ווער זאגט ס'איז נאר געמאכט געווארן פאר פייער, כ'קען דאך נוצן אנדערע זאכן אויך דערמיט. און ענטפערט די גמרא, ניין דאס איז ביי קוצים, אין א פאל וואס איז דא דארט קוצים, און פאר דעם פאר building material קען איך עס נישט נוצן, און די איינציגע זאך וואס איך קען טון דערמיט איז פשוט צו גיין נוצן צו מאכן א פייער, איז פאר דעם די ערימת התבן, וואס דו ווייסט קלאר אה, דאס איז א שמעקעדיגע זאך, ס'איז נישט גוט, איינציגע זאך וואס איך קען טון דערמיט איז מאכן פייער, זאגט רבי יהודה אויך דא, דאס מיינט דו ווייסט פון דעם, דו טראכסט פון דעם, דו ווייסט שוין דאס איז פאר דיין פייער, אויב אזוי קען איך עס יעצט ארויסברענגען אויף יום טוב, אפילו עס איז די ערשטע מאל. מה שאין כן עצים וואס ליגן אינדרויסן, נא, דאס איז מוקצה, און פאר דעם קומט אויס אלעס איז רבי יהודה, און פאר דעם רעדט מען נישט דא פון קיין צוויי תנאים. עס האבן געהאט דא צוויי תירוצים, די ערשטע תירוץ איז געווען אלעס גייט לפי רבי שמעון, און מען האט פארענטפערט, די צווייטע תירוץ איז אלעס גייט לפי רבי יהודה, און מען האט עס אויכעט פארענטפערט.